KPHLC alamjai sarpo angtong inti kathara phan kangthum karnia sai kedeng. Karbi Anglong pen di Mahasawa phan prabjin pen hemprek kilongjia phan arnam kardoma sai kedeng. Dokhora VDP atum pen theng pia klim ke la pen det pia lama keron. Kardom pen prime time beer ta long pen ile sangpi marvelous rong pharpi nonar juik tha beer tang ton pen. Khironia hithia long APHLC alamjai sarpo ang tong ingti kathar phan kangthum karnia sai padupon. Pinpur me chiklo ejon sosiapor Dipu district jail phatek along chethap nanglo. Bangso pen kedam tang pai pai ni phai krihiniar ni phatek pen nang joksi Brada tumpen aning ceparong asonsi thek ponlong. Ang tong ingti kathar atheke owe kimiang bongpen khaya phan aninga klongpen kachisong pia bang phupu chini lora jok brada tum mate APHLC phan ki kroyatum alangli phatek pen ki jok pen aning karong chipi ponlo. Ang tong ingti kathar amethanga heman kachidamahut nijangkar bianglong khironia hithia long nanglesi tiso hema kuladalong lutpen non hedjong karlitang sangpi moina dera pia phan chikimo pon lapen arna malong hirjumi hangpon karditang sangpi moina derapi alangli nut kachingki mesen lapen khaya phan kamathapik abangphi alangli kachevoy hut APHLC alamjai sarpo angtong iti kathar alangli phatek along sidoko gajok kachevoy hut alang chetong dunun edadlo laso ajok alangli akula dalong dampen hirjumi chipipon bangke non pini det ke bangali nili phatek long ke do sek ta me nili phan ame thang aso sulu akorte mudilo achit lilo puna jema tha pe nili phana ko muri bang topik adang nili ke do kisung thang na ta be la helo nili puji bang la ke thema rat kang hon ne ke long no puna tang ne kisung ke jitene la helo nili puji bang la si pin ye ko thot dak me thang adimalong keng na che dong tulong dak nili dak atomon ke long thu bang ke nili ning sampik lo la pen darat tum ke do an sa nili phan dak jakong horang nili phan puthot dak hirjube nang pajirji phandak ring hong prong situlo alang litum kado we phanta nili hin kan bangke suri choro kadom si nili hin na pajirlo nangke nili apor hedi apor ahormu bangke laga pon pineng athema nili ardo dokko ka husi nili jimat halo nili hong do bom hut la son ke klem ning la ku klem ning son dok pilang le la ho la son nili jimat halo la si hong non nang chon pot ben ke king le ning son dok pilo ke sang ning apor bangke abilu pusi nili hin na matha la si non jaseme da bangke ili tum kache song ke kupilo kache songke tuliram rohang ke hai phan itum chinek nang tuliram rohang ke hai phan patherek nang bule kache song ali det ilitum kache song bang la lokar biang long ke lake tribal area pulo inglong aso tum along ri pusi pulo la sida ke inglong aso kali der tum made non tribal potum non jase med dak bihari bongli puno la kaprega khai tum non tribal potum bang ke dak ke lang se ki jim bolilo alang litum ke longli dak nang ke long dun nang ji la pen boreng apa saya ke long dun nang ji election ke thun nang ke thun nang ji bang ke lake kertang pipolo kertang ke athema da ki do inglong aso tum ta ki dukki sum kibir thu bong bar ke laso huta bang phan si bakpon bom nang lang pulutang di kupulo lake hala kang chir pen ki thipo bo bang si bang ka ingkrang ling apok dai e phan si aku anwan che thak tunang lang pu kupulo lake pulo hala election campaign kota pulo karbiang long tangka ke ong nai ko malo ake hai tu ram hang do lasi jase me ratung ka kiri bang nam jana ko madidi lasi alang li ahema rit longle phelang gari motor che jor laban rako akidni isira che jor tudder pangrum labatang ka penanta nili farang na moni kusini ni ko sota hasuda ninge tang lo athema jase me ratum la so lambang ke piposini yena ko Khironi pen Mohan Deron Karbi Anglong live K Dhorom Chipupe pin pen Hamranong Supi Multi Utility Building Athengno Hong Pharla long Autonomous State Demand Committee Karbi Student Association pen Karbi Nimso Chingthura Song Atom Patir Piponsi Hemprek Kilongji Phan Arnam Kardomasai Kedeng Hamren rong supie long kedam tang pai pai ni phai krihinia da por phai kri sira chitima porpen prek jama dhorom kirim jasebet Christian Karbi Honghari aron barim Bhaktitom Trust Hemphu Bamona ham phangpen chenglok Hindu tum ame thange kroya kardoma tengpen chingrom dunsi
Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasau Inglong ke thomalong riaphan areng kilok kachari hut sek schedule of Harman Article 244A Indian Constitution along ke tokdak kachasong ke haipen hempre kang thim kilong ji aphan puthot arna mahir jume kilong ponji aphan adhorom ten atumta chetong dunsi aninga klongpen kardomasai ke tengpon Kodak ASC KNCA ni tum song thom silang pet pen aram kardo masai ki ding pon bangke jasemet karbiang long farman la pen karbiak hi farman hempreg long nang ji jok nang ji la pen den rengdog reng ni pen karbiang long along ai si klarbor klar chen la solong ri ka pe man ke je fan karbiak keita rengdog reng ni pen ke plang ki phi ke chan ke jara ke man dun long nang ji farman si pir the dorbar long si man peng ke do ke so man ke long ji fan si kini tum dak aram kardo masai ding pon lo si ilitum kadu ko da chini lo yes sir ta ningkan thongke prak tok nang pling adlo sila soka che song bong litum 1995 ningkan ke ma subsuet kusitami litum son thongke ba department an bange karbiang long phanwan pilongos tahala sohut lage otun master kali pusilage yes hin mena ku kolong mode isa big running bill son ta ding pon lo Bang solong ronghang rongbong rong arak pen karbi richo ramsing ronghang sitame chetong dunsi aninga klong alam the chethan pen ahir jume pidun lason si ASDC claim sip abang phubang phi songja po songja pia tum penta arnam kardom pon nangkok alam the chethan chimum pen aning chepat herinti 6 sidul laso aja kong ke thenai ka chepan pudong la ke karbi richo ke do pena aman bank ke do pena joksi le tom senior ni laso aja kong chi har jam potong lo laso non laso article 244A laso putha alangli hin pen kopi puji la pen ko an ardi chi pidu nang ji laso putha e theni ardi konsena hin pen laso article 244A mat hem prekang thim ASC pen kenang ji kwa putha ladat nangli ta chi tong den pen kopi puji itu kemampuan itu kemampuan agak itu apa bang ada lawan tu panong pido kita pikang tu nasi itu kemampuan Jona kau nasi itu nan berila di situ sekarang pun apa nasawasong apa rezang bom kita itu nasi itu nasa emprek akan tim kilona ya panjang itu anjute itu lah kepanjang cing atau bensin ya panjupol nasi itu saya kau kita orang cuma ikan kaca cuma nasi anak mahidin pe anak mahai pe nasi anak mahai jangan kau nang cuma anak saya plan jadi kau nang jadi tu dorong melanji pupe pimpen nasi itu alam barin ada hari bisa orang gini anjing Hamren pen Daniel Linghi Karbiang Long Live Kedam tang pai pai ni phai kri hiniar ni ada por phai kepen nilip constituency dokhora VDP atum chapatir pi ponalong chuki hola thana advisory committee nilip block CRPF lapen dokhora be rong asaratum chelang dunsi ningkan thok sikebra pho independence day amen pen thengpi aklim ke epon lapen India det pialama ake joy pen keron pon India det pelong kedam tangan ningkana son pen piningan ningkana bang det pia dangalong anta ke project RJC theglong gari motor bike hem hithi kulat along anta har ghar tiranga pu amen pen ketar pon asonsi thekpon long lasonsi kedam tang pai pai ni phai krehiniar ni dokhora VDP choki hola thana advisory committee nili block CRPF lapen dokhora bearong asaratung chelangsi India det pia lama mate flag ake joy pen ongdung bike kate wala tuma phan lapen ke ongdung ara tuma phan pidun longlo bangso phi thengpia krong aklim ke epona saita dengpon non malom pir the dang thengpi thengprang nangki jum bom pena jok ke phang ok arni ki so angtan 40 degree celsius an le rock pen muni ratum penang an ke phang ok pen aduk do pon rinti lopusi pherang ke thengnu choki hola police station chairman Elison Timo hin pen lamthe jai pon bangso long dokhora be arong asar bidu be Stephen be
kensing phangchu nili block CRPF atum choki hola police station police atum lapen ong dungara datum chitong do Independent Day Azadi Amrit Mahotsav Amendment Pini Dokhora VTP dan Patirpi Ponsi Thana Advisory Committee Chelang Donsi Lapen ke Nili Block CRPF Tumpen Cerap Cetu Tumpen Lapen Dokhora Berong Rong Asar Pen Danglok Lapen VTP Long ke claim committee member pen Danglok Nayok pen Danglok Pini Labangso 75 Thurs Azadi Amrit Mahotsav Amendment Thengpi Arong ke epon Lapen ke India Sorkar pen ke dengpon Har Ghar Tiranga ko alabangso ang deng sistem pini claim pon lo dukan pen chenglok lapen ahem pen chenglok pini labangso Har Ghar Tiranga ko amen pen labangso national flag sitame ron pon pado pon lo koila mati pen Samson inki Karbiang Long Live Khadkhati police station angkang pini bhomtiar ni ada porphai sirke balom inoda bangphu anam pen kido mithang hemalong chekok thadet pusi birta rebdonlong Kachini do na tengke pini adap malom so apiso hemalong abang ka vp hema pindeng dhutia pe pen chekok thatsi apran che enderlo Kithi loda bang phoamen Niranjan Kumar Prasad artaninkan thongke prasir ke pusi pangthek pon Khadkhati police atum adim anpali dunsi kithi tanga bang arpum aphan Satlang ke NG aphan Diphu Medical College and Hospital along ponlo Kithi loda bang phu kupia thesi apran ka che enderlo ni thangta pu thek thek hemalong ka che bohong chingchekta avi sita kupia joine lo ni chini donde pusi apiso penta pachini Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live Ningkan troksi ke brapho ke chok bharara det ke jokwan mati Independence Day Catalona long pacheton dunsi pena pai pai ni phai krep clear ni arnisia pharman jirpo Dr. FC lapen Karbi film artist ang bong football ke pathu ponje phan kachisik pon Pining aningkan ningdeng troksi ke brapho azadi ka amrit mahotsav Catalon ponje long kethedan akacheprek penang an thek pon long do Methang a hem lapen gari motor along pen chenglok sai hem lapen kulada long anta bharara det alama kachetar thekpon long lapen along kepang thir lapen prek jama sai ke deng pon pen det piang kangta ason asai kiklem ning cheparong ponjia phan chisik pon rinti lason si jirpo Dr. FC lapen Karbi film artist atum pen tame bangso ning karong arani kang hong pen ning kacheparong je phan puma tha ponsi arnisia pharman penap pai ni phai krep clear ni Diphu Kasa Stadium along arni kang sam por phai phopen football ke pathu ponje phan chisek pon angso long ke ongdung arat nangche tongdun pen bangso ke pathu long RD ke pidunji lapen ning ka cheparong pon ra peje phan Joint Director of Health and Family Welfare Dr. Borsing Rong Pipen pachini pon Jirpo Doctors FC Diphu lapen Karbi film artist angbong friendly football match Padopon G Tarik 14 August Apor Arning Sambaji Phopen Labangso ke pathu ke ilitum Bharat Sadhin ke long Arni Pachitondun Lapen Amrit Mahotsav Amen Pen si Padopon po Lasi Nanglitum Kaduka Veta Nangchitondun Pen Ardi Nangpi Duntha Lapen ning nang cheparong duntha non along muniratum ason akeso dopi setame ke pathu pen ok pran chepamia phan awar saimi pi lasi hin pen mate Joint Director Health ahin penta labangso ka pathu aputhak kaduk kaveta RDP pen okpran chepa meje phan chunirilo News report long sodarinti Karbiang Long Live Pini prime time berta bangke lapansi kangton iglo domi thakme kardom